Ayo berangkat deh. Perjuangan banget guys. Kalau bawa mobil, bawa motor juga sih. Nanti guys harus sabar. Oke guys, sudah nyampai di apa namanya? Curug Cileat. Parkiran Curug Cileat. Sekarang kita lagi nungguin temen nih. Nungguin temen dari Bandung. Mantap pokoknya. Sekarang kita pesan pop mie dulu. Sarapan dulu ya. Sarapan dulu kita. Perjalanan. Pop mie dulu guys. Salah guys. Bismillah. Kumaha jalan nak? Aduh, mantap deh. Halo. Gimana jalannya? Mantap ya? Tadi saya sampai ke Nyasar. Ya? Pokoknya lewat pasar tuh kan. Kan harusnya kan semua pasar udah belok. Iya ya, belum pasar. Saya lupa ini nggak pakai Google Map. Terus pas kan kok makin jauh kan saya nggak ada uangnya gitu kan. Ya udah saya tanya kan di situ warga situ tukang kerupuk malah yang saya tanya. Oh yang di sana? Yang udah mentok gitu. Siap. Balik lagi salah. Kang Said nih guys. What's up? Nyasar 2 kali cuy. Nyasar cuy. Kurang Bandung deh kalau ke Subang. Saya orang Sumatera Selatan nih ke Subang. Sumatera Selatan tinggal di Cikarang kan? Iya. Oh, Palembangnya. Palembang. Kali ini Ciamis. Oh, Ciamis. Ya. Halo Kang. Alhamdulillah. Ayo mau sarapan dulu kita. Sarapan dulu. Ini berhubung hari kerja, jadi si Miminya nggak terlalu nyediain ini sih. Makan dulu aja mas. Oh, sana kopi dulu, Bu. Kopi dulu pasti ya. Yang pertama kopi. Kopi apa? Kopi itu aja lah. Karuan, Bu. Karuan Bandung. Oke guys, sekarang dalam perjalanan Curug Cileat. Bismillahirrahmanirrahim. Sama Kang Andri Nagara, siapa? Andri Nagraha.
Kemarin juga pulang 5 jam sih. Kalau apa? 5 jam. Pulang pergi. Totalnya ya? Iya. Oh. Oh, oke guys, tiketnya 10.000. Jangan loncat. Oh, nih, posnya di sini berhubung hari kerja hari Senin, jadinya nggak ada yang nungguin. Tiketnya 10.000 guys. Jadi gini cuy, Cuy. ini tuh baru pertama kali kita ketemuan gitu ya. Saya join ke dia. Kan? Yes, orang ya. Oke. Nah, salah satu pemandu kita si Andri. Gitu. Tadi. Jalanan. Coba lihat. Ekstrim sama yang YouTuber nih. Ekstrim bos. Mau lihat. Wah. Ekstrim guys. Harus bener-bener seperti ini, seperti jaga keselamatan. Semangat. Curug Ciliat, Subang. Itu apa mas? Kok ada itu? Apa itu? Buat saung. Oh saung. Holy shit. Yuk. What's up everyone? Tahu nggak? Ada yang kecapean? No? Oke, semangat bro, come on. Perjalanan masih panjang. Oke, I'll see you in the next step. Bye. Ini adalah buah picung. Tahu isinya gimana?
lanjut guys. Andi, lanjut ya Andi. Memasuki hutan belantara. Di belantara sih. Mantap. Oke, lanjut. Oke, let's go. Mantap. Iya, menurut di video juga diminum boleh. Sekali wae habis. Air mahal. Gimana Kang Zed? Seger pisan. Nggak bisa ngomong apa-apa. Seger. Oke, mantap. Pohon tumbang guys, hati-hati. Mantap sih. Iya. Curug Pasir Cimuncang. Ya, Curug 3, Cimuncang Pasir. Curug Cileat. Curug Cileat. Lanjut, habis ini Cileat. Curug Cileat. Edun. Mantap sih. Gila semangat kita. Gila banget jalannya. Lihat guys pemandangannya. Edun. Nemu apa Ji? Ini buah beri. Buah beri. Asli dari alam. Wih. Asli alam Ji. Iya cuy. Buah beri hutan apa Ji? Iya buah beri hutan. Oh buah beri hutan. Kalau pendaki tuh suka dimakan manis ya. Manis ya? Tapi aman dimakan? Aman sih, nggak apa-apa, seperti stroberi ya. Wih, mantap. Udah. Alhamdulillah. Sampai di ini Saung Mbah Danu. Mbah Danu. Oh, Saung Mbah Danu. Baru nyampe di Saung Mbah Danu. Mbah Danu. Mbah Danu. Ya. Ya, ini guys. Enak cuy situasinya. Gila. Suatu guys. Ada guru sini. Di sini area camp. Ada musola juga. Si Aji mau sholat zuhur. Ji mau kemana Ji? Oke guys. Sekarang dulu sholat. Oke guys, sudah istirahat. Si Aji lagi pasang sepatu. Dan gue siap untuk ke Curug Cileat. Siapa takut? Come on, Ji. Come on. Oke. Setengah jam lagi dari Saung Mbah Danu. Setengah jam lagi, 30 menit. Bismillah. Semoga cuacanya cerah dan bagus. Oke.
Ciliat ini. Kita memasuki hutan belantara lagi. Oke, Ciliat. Tuh guys, jangan sampai kalian buang sampah sembarangan di hutan. Jaga alam, jaga kebersihan. Semangat Kenjit. Come on. Oke guys, sekarang hampir mau sampai ke Curug Ciliat. Di depan mata ada Curug Ciliat.